Buenas tardes, mi nombre es Oscar Rosalía del Coronado Nájera, soy estudiante de CSH Vallejo y hoy les voy a hablar acerca de un artículo titulado Impacto ambiental por el ciclismo de montaña en el bosque de la primavera y una propuesta de educación ambiental. Los autores son Salvador Ciordia Galindo y Leticia Galindo González. Este bosque es llamado La Primavera. Lo podemos encontrar en Guadalajara, Jalisco. Y este bosque tiene una antigüedad de 140,000 años aproximadamente. En este bosque podemos encontrar que hay distintas rutas para practicar el ciclismo de montaña, el cual en los últimos años se ha popularizado. Por lo tanto, más personas acuden de lo normal a este bosque. En el artículo nos mencionan que han habido varias investigaciones que pueden provocar que investigan lo que el ciclismo puede provocar en la montaña, lo cual puede ser la disminución del crecimiento de la cobertura vegetal, que esto afecta a la capacidad reproductiva de los animales, debilitándola. También podemos encontrar que otra consecuencia puede ser el tener un suelo infértil, ya que la erosión que es causada por los ciclistas puede llegar a un resultado de un suelo infértil. También la siguiente consecuencia es la disminución de cantidad y la calidad del hábitat, ya que pues, los animales que habitan ahí pueden llegar a tenernos miedo al vernos, ¿no? Siempre a mí de chiquito me decían, ¿no? Los insectos, por ejemplo, los animales, nos tienen más miedo a nosotros que nosotros a ellos. Por lo tanto, al ver una aglomeración en distintas rutas o que haya muchas personas en esos lugares, pues se van alejando, reduciendo su espacio, provocando que haya alteraciones en su reproducción. La siguiente consecuencia es que puede llegar a modificar la dieta de estos animales. Nosotros, los humanos, muchas veces dejamos residuos de comida en donde sea, ¿no? O sea, de que ya no se me antoja, no nos importa y lo tiramos. Esto puede ocasionar que un animal, ya sea que esté curioso o que esté hambriento, busca y tal vez encuentra ese residuo, cambiando así su dieta, o incluso puede llegar a ocasionar su muerte, ya siendo muy extremistas. La siguiente consecuencia es el deterioro del paisaje por la actividad humana, ¿no? Yo creo que esto es un poco obvio, ya que pues nosotros se puede ver simplemente en las carreteras más viejas, como ya hay muchos baches, o ya puede ver como que ya están muy feas por el uso. Entonces es exactamente lo mismo, solo que en las diferentes rutas que este bosque tiene. Y el último, pero no menos importante, que sería la contaminación del suelo y del aire. El suelo, yo creo que la contaminación del suelo yo creo que ya es un poco obvia, que pues nosotros como seres humanos tenemos nuestro mundo ya muy contaminado. Entonces, mientras más personas vayan, yo creo que esta contaminación aumenta, ¿no? Porque somos ignorantes. Y la contaminación del aire es lo mismo. Tal vez podemos provocar diferentes tipos de gases que afectan, o incluso la contaminación del ruido. Van personas en grupos, empiezan a hablar y hablar, ocasionando mucho ruido,
o incluso cuando pasamos con nuestras bicicletas, el mecanismo que tiene nuestra bicicleta puede ocasionar mucho ruido con el golpeteo del metal, ocasionando, ya vimos anteriormente, ¿no? Tal vez los animales escuchan este ruido y le tienen miedo y se alejan, haciendo su hábitat, reduciendo su hábitat, perdón. Estos autores, los autores, mencionan que realizaron una investigación a base de observación en la cual van a visitar el parque para poder ver si estas consecuencias se pueden observar en las rutas. No observaron todas las rutas, voy a mencionar las que ellos observaron, siendo la Mosca con una dificultad media, Garrison con una dificultad media, Toboganes con una dificultad avanzada, y Espinazo del Diablo con una dificultad avanzada. Los resultados nos mencionan que el impacto de contaminación del suelo y del aire, la Mosca y Garrison son un impacto mayor, ya que al ser unas rutas con una dificultad no tan alta, pues son por así decirlo muy populares, ¿no? Son muy utilizadas por los que van, causando así que haya una contaminación aún mayor. Y en los toboganes y Espinazo del Diablo pudieron observar que la contaminación del suelo y del aire era de menor impacto, ya que al ser una dificultad avanzada, pues no muchas personas asisten a esas rutas, ocasionando que no haya tanta contaminación. La siguiente es lo que el efecto que tuvieron en los animales y en las plantas, en la fauna y en la flora. Nuevamente, en la Mosca y Garrison, al ser unas rutas muy pobladas, pues pueden ver que es de alto impacto. Y en los toboganes y el Espinazo del Diablo, tal vez no son de menor impacto, pero sí es en un punto medio. En vez de medio impacto, no llegan a ser tan alto, porque aunque no son rutas que va mucha gente, pero aún así no pudieron observar tantos animales. Lo único que mencionan en el artículo que lo único que pudieron hacer es escuchar el canto del ave, que eso ya dijeron que era mucho a comparación de lo que en la Mosca y Garrison ocurría, que ni siquiera eso, que lo único que escuchaban eran voces, que eran gritos, y el mecanismo que las bicicletas el ruido que hacía ese mecanismo. Lo siguiente puede ser la erosión. En las rutas La Mosca y Garrison, por muy increíble que parezca, de hecho esas rutas casi no se observó, fue de un impacto medio. Sí se veían pequeños tantita erosión, pero en todos los tobaganes y en la Espinazo del Diablo es de alto impacto. ¿Por qué? Pues, aunque no vayan mucha gente en estas rutas, pero son unas rutas que el nivel de tierra creo que menciona que es 10% menor, ocasionando que aunque pasen menos llantas, pues sigue el daño es mayor, ya que hay menos nivel de tierra, por lo tanto se llega más fácil a la piedra, ocasionando que broten y que el suelo ya casi no haya tierra, sea puras piedras, y que casi ya no haya tantas flores alrededor, tanta flora alrededor. Los autores concluyeron que esto es ocasionado por la ignorancia que los civiles, que los usuarios, que los que acuden a este lugar tienen, ya que pues yo creo que es algo que podemos ver en nuestro día a día, ¿no?
simplemente la ignorancia del humano al pensar que son los únicos que contaminan, ¿no? Tal vez, ¿no? Así de que, ay, voy a tirar esto, pues nomás es una vez, no importa, pero o sea, tal vez acuden 100 personas y esas 100 personas, 75 personas piensan lo mismo, por lo tanto ya 75 personas contaminaron, lo cual es mucho. Y también dicen que otra razón por la que esto pasa puede ser que hay una mala organización, ya que mencionan que la cantidad de personas que acuden al lugar es mayor a la cantidad que el bosque puede soportar, ocasionando así que pues el impacto del ciclismo de montaña sea aún mayor. Lo que ellos proponen es que se dé un curso el cual lleva los temas de elementos vivos del bosque, los elementos inertes del bosque, la interacción entre los elementos vivos y los elementos inertes del bosque, las cadenas de alimentación, las redes de alimentación, los ciclos biogeoquímicos que se desarrollan en el bosque y por último el impacto ambiental en el bosque y sus consecuencias. Lo que ellos buscan con este curso es concientizar a las personas para que al entrar al bosque no piensen antes de hacer cualquier tipo de, de, de tontería, ¿no? Y mi punto de vista es que mi opinión es que sí puede funcionar, pero yo creo que nosotros como humanos somos muy tercos. Básicamente yo creo que si, el mismo ejemplo, 100 personas acuden al curso, yo creo que van a ser menos de la mitad las que sí van a hacer caso y todos los demás van a hacer caso omiso a estas advertencias. Y pues tal vez van a estar esforzándose para que puedan mantener este bosque, pero pues va a ser en vano. Pero pues hay que ser optimistas, ¿no? Esperemos que las personas que tomen este curso sean lo suficientemente conscientes del daño que están haciendo, que aunque tal vez pueden estar pensando, no, es que yo voy a la naturaleza, ¿no? Soy eco-friendly. No significa, o sea, el que acudas a un bosque no significa que seas eco-friendly, ¿no? O sea, muchas personas pueden estar viviendo en Acapulco, por ejemplo, y no por eso van a ser eco-friendly, porque viven cerca del mar. No, eso no tiene nada que ver. Espero que les haya gustado. Hasta pronto.